Aengx bun qangx yie duqv souv jienv naaiv, ndo taan diuh Ging-Sou. Naaiv nzunc, mv nzunc nyei Ging-Sou, weic zuqc naaiv mbuo nyei bieiv zeiv weic yaac gorngv taux norm houx-dauh. Dinh hnoi bieqc hmuangv doic weic yaac gorngv taux norm houx-dauh. Weic haaix diuc mbuo gorngv taux norm houx-dauh, gorngv taux jorm hnyouv? Weic zuqc yie mingh taux haaix norm jiu-baang caux ninh mbuo nziaauc, ninh mbuo gorngv hnyouv namx haic, jiu-baang mienh hnyouv namx haic. Mbuo ganh nyei daux gaux guanh, mingh wuov Sunday school hnoi-hnoi daux gaux ga'sie, oix zuqc bun mbuo nyei jiu-baang mienh jorm hnyouv faaux daaih, jienh zoux wuov fu-sux Ziouv, jienh daaih lorz zoux leiz-baaix. Mbuo ganh zaah mangc mbuo ganh nyei maengc yaac ganh haiz wuov yaac mv nangc jorm hnyouv oc. Mbuo haiz diuh nyungc baeng mbuo yaac mv jorm hnyouv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo nyei jauv naaic heuc mbuo zuqc jorm hnyouv oc. Yiem wuov ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv dengv bieqc naaiv jorm hnyouv naaic se yiem wuov Lomaa Sou. Zien-zien naaic yie longc wuov Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc oc. Mv baac yie liemh da'10 wuov doqc jienv mingh. Da'10 wuov gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Ganh oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Yie longc norm joux waac benx nyei houx-dauh. Naaiv gorngv daaih yaac wuov maaih mbuoqc puix nyei oc, yaauc muangx, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Yie mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, hlo jiex hlang jiex nyei Ziouv, korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi nyei Ging-Sou, Ziouv maiv ganh mbenc ziangx. Meih bun yie oix nor taan, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie taan duqv horpc, gorngv duqv horpc. Mv bun yie gorngv dorngc, mv dungx bun ei nyei hnyouv gorngv, mv dungx bun ei nyei gamh nziex daaih gorngv cuotv fai gorngv pienc zuqc Ziouv nyei waac. Tov meih baav jienv yie, dorh jienv yie gorngv nyei njoux joux yaac horpc Ziouv nyei eix. Haiz nyei yaac haiz dongh wuov Ziouv meih oix bun ninh mbuo haiz, bun ninh mbuo oix zuqc zipv nyei. Tov meih ganh dorh jauv ninh mbuo zipv, bun ninh mbuo haiz, ei ninh mbuo haiz nyei yaac ei Ziouv oix bun ninh mbuo haiz nyungc, bun ninh mbuo longc, dorh daaih longc yiem ziangh maengc. Ziouv, ih zanc norm ziangh hoc yie juix naaiv norm ziangh hoc bun meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih dorh yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo taaih meih, taan nyei yaac taan Ging-Sou yaac taaih meih, muangx yaac taaih meih, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyungc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Wuov benx Ging-Sou naaiv yie hiuv duqv mbuo ganh dauh yie naaiv haaix zanc mbenc naaiv haiz aqc nyei wuov, hnangv maiv cuotv oix zunc haaix nyungc. Yie laaic guaih yie ganh hnangv nor, hnangv nor mingh taux wuov jiex bieiv zeiv wuic, อาจารย์ Comx Yietv yaac gorngv, gauh cing bun yie wuov fin-saeng bun yie liuz, yaac zanc fin-saeng bun yie liuz, hoc dauh gorngv oix zuqc jorm hnyouv, ninh hnangv zuqc gorngv haaix nyungc beiv. Ninh gorngv daaih, o, gengh orn deix deix hnyouv nyei. Mv zeiz yie ganh dauh dauh oc. Maaih zuqc mbuo gorngv zunh doz nor, yie gorngv haaix nyungc oc, gorngv haaix nyungc se daaih haih tengx duqv mienh oc. Ninh mbuo dingc qaqv nzauh oc, paan mingh puoqv nzuonx hnamv, hnamv mv cuotv oc. Mv baac Singx Lingh haih dorh mbuo hnamv duqv cuotv. Maaih deix naaic wuov last minute mbuo hnamv duqv cuotv daaih yaac tengx duqv mienh nyei yaac maaih nyei. Yie mauv ih hnoi gorngv nyei se haih tengx duqv mbuo yietc zungv oc, bun mbuo haih jorm hnyouv faaux daaih. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc jorm hnyouv oc? Ging-Sou mbuox mbuo, weic haaix, ninh gorngv naaiv, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv nor. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc naaic se lingc oc. Mv zeiz gorngv meih jorm hnyouv yaac duqv, jorm hnyouv se binc cuei meih, mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou gorngv oix zuqc nor, ninh mbuox mbuo oix zuqc jorm hnyouv. Yiem Ging-Sou maaih ziex yiemc yaac mbuox mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc yietc zungv longc nzengc hnyouv. Ging-Sou mbuox mbuo hnamv Tin-Hungh naaic zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, aengx longc nzengc mbuo qaqv hnamv Tin-Hungh oc. Ninh gorngv meih hnamv deix baav binc ok nyei, da'faanh meih daaih zoux deix baav leiz-baaix duqv, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh haih daaih hoic mbuo nor? Bide gorngv, se gorngv mbuo jorm hnyouv zoux longx nyei jauv naaic, haaix dauh haih hoic meih? Cuotv liuz dongh wuov mbuo nyei win-wangv wuov deix hnangv oc. Mbuo tongx mienh mbuo zoux longx nyei sic, mbuo zoux kuv sic, mbuo taaih Tin-Hungh nor, maaih haaix dauh haih daaih hoic mbuo? Mv baac win-wangv nor daaih hoic nyei, Saadaan nyei hoic mbuo nyei. Mv baac da'faanh mienh mbuo zoux longx wuov deix, mbuo mv daaih hoic mbuo oc. Mbuo gunv jorm hnyouv zoux. Ninh gorngv heuc mbuo dongh lueic naaiv. Hnangv meih mbuo mienh jienh mienh aqv, ninh mbuo gorngv zuqc mbuo, yie naaiv mienh lueic mienh. Yie gorngv lueic naaic se mv lueic nzunc nyungc lorqc, mv baac mbuo yie hiuv duqv mienh, mbuo lungh ndiev mienh naaiv, mbuo jienh nyungc lueic nyungc oc. Se gorngv meih gorngv meih jienh nzengc nyungc-nyungc naaic, meih gorqv-baeqc hnangv. Meih gorngv meih lueic nzengc nyungc-nyungc naaic, meih gorqv-baeqc hnangv. Mbuo dauh dauh mienh jienh, dauh dauh mienh lueic. Yie hnangv nor gorngv, naaiv gorngv tengx deix yie ganh, weic zuqc yie lueic nyei naaic, bun yie gorngv, o, yie mv baac daaih lueic mv bung. Mv baac yie jienh mv bung nor hnangv nor nyei, mbuo bun zieqv duqv. Mv baac mbuo oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei gong. Jangx mbuo nzung yaac gorngv taux oc, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ninh daic yiem nzuonx ndaangc jaax maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz liuz, mbuo zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Yiem Tidatc Sou da'2 zaang 14 yiemc gorngv, ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic nyei orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nor, mbuo oix zoux kuv sic. Se gorngv mbuo zieqv duqv nor, mbuo mv oix zoux kuv sic aqv. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv. Mbuo se gorngv mbuo jorm hnyouv nor, mbuo haih tengx duqv ganh dauh. Se gorngv meih jorm hnyouv nor, meih haih yuoqc duqv ganh dauh caux jienv mbuo jorm hnyouv aqv. Yie mbuo mingh wuov jiex bieiv zeiv weic gorngv taux Ne^haa^mi nyei ziangh maengc oc. Tin-Hungh bun ninh buatc I^saa^laa^en Deic-Bung weic zuqc I^saa^laa^en mbaang mingh oc. Nzunc hnoi ninh mbuo mv maaih laatc aqv. Win-wangv hungh heic nyei bieqc daaih mborqv, hungh heic nyei daaih zoux hoic. Ninh buatc ninh norm deic-bung naaic gengh korv-lienh haic, hnyouv mun haic. Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv mun guaax hnyouv taux oix zoux, aengx oix ceix norm laatc faaux daaih torngv jienv oc. Hnangv jiex kaeqv deic-bung ninh mbuo gorngv wave wall nor, hlang nyei torngv jienv liuz wuov win-wangv haih bieqc nyungc. Ninh mbuo ceix norm laatc daaih huing jienv ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Deic-Bung liuz win-wangv haih bieqc. Mv baac ih zanc ninh mbuo nyei norm laatc mbaang mingh naaic, win-wangv haaix zanc oix bieqc mborqv mbuo yaac hungh heic gau. Ninh guaax hnyouv ninh zoux nzuonx mingh, ninh jorm hnyouv, ninh gengh ba'laqc jorm hnyouv zungv. Ninh heuc nzoih ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh daaih nqaang daaih caangh laangh gorngv daaih ninh mbuo aengx jiez gorn ceix norm laatc oc. Ninh haih weic zuqc ninh jorm hnyouv daaih ninh nduov, ninh mv zeiz nduov, ninh tengx duqv wuov deix yaac jorm hnyouv oix lomh nzoih oix ceix mbuo nyei norm laatc. Mbuo gorngv mbuo caux haaix dauh jorm hnyouv nor, mbuo caux douc ninh mbuo nor, mbuo mv baac jorm hnyouv nyei mv zeiz. Se gorngv mbuo caux haaix dauh naaic namx hnyouv, haaix zanc kungx gorngv, mv zuqc zoux lorqc fai, gengh deix mienh waaic haic, mbuo dongh mingh cuotv nor, gorngv gorngv douc nor mbuo ziouc naaic, ninh gorngv deix zien nyei, deix mienh naaic gengh waaic haic, zoux bieiv naaic ninh mbuo ganh zungv baeqc zaangc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv, mv dungx muangx ninh mbuo nor. Meih muangx douc nor meih ziouc gorngv, zien nyei fov, mbuo ziouc naaic namx hnyouv mbuo mv oix oc. Mbuo gan jorm hnyouv mienh, mbuo benx jorm hnyouv, mbuo haih dorh duqv mienh jorm hnyouv fih hnangv. Se gorngv mbuo namx hnyouv, mv deix mienh yaac namx hnyouv fih hnangv oc. Mbuo zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv haih tengx duqv ganh dauh jorm hnyouv faaux. Jorm hnyouv haih tengx mbuo zoux duqv ziangx gong. Se gorngv meih mv jorm hnyouv nor, yie loc haiz mbuo, mbuo maaih haaix nyungc mbenc gong oc, se gorngv mbuo yietc zungv jorm hnyouv nor, mbuo haih zoux duqv ziangx gong nyei oc. Se gorngv maaih duqv dauh ganh zoux hnangv wuov deix daaih zueiz jienv wuov mangc hnangv nor, dangh gong gengh mv ziangx oc. Ih zanc naaiv, Ne^haa^mi ninh za'gengh jorm hnyouv haic. Ninh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zoux ziangx norm laatc, norm laatc naaiv mv zeiz gorngv hungh heic zoux aqv. Mv baac ninh mbuo 52 hnoi hnangv ninh mbuo zoux ziangx aqv. Mangc gaax naaic za'gengh jorm hnyouv daaih, meih jorm hnyouv naaic, meih gaanv gong, meih jienv gong, meih haaix nyungc meih za'gengh zoux aqv. Ninh mbuo gorngv urgency, emergency wuov, ninh mbuo gengh zoux aqv. Ninh mbuo mv zeiz zoux deix zoux deix mbuo zoux. Hnangv ih zanc ih jaax nyei bu-tong gong naaic mbuo zoux zoux douc naaic haiz mbuo nyei boss, mbuo nyei bieiv yaac mv korv-lienh mbuo, cungx haaix zanc hoic jienv mbuo zoux douc naaic haiz jaax mv oix longc hnyouv zoux ndongc haaix nor. Mv hiuv duqv mbuo duqv jiex hnangv nor nyei fai? Yie naaic duqv jiex, duqv jiex nyei. Mbuo hnangv haaix zoux longx mv baac ninh kungx daanh mbuo hnangv nor mbuo zoux maiv jorm hnyouv zoux. Mv baac se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, mbuo za'gengh jorm hnyouv zoux. Naaiv yie doqc dangh naaiv wuov, Ne^haa^mi 6 zaang 15 yiemc ninh gorngv, taux Elun hlaax nyei 15 wuov hnoi, zingh ndaatc zoux ziangx nzengc, zoux nyei hnoi-nyieqc longc 52 hnoi. Weih gormx yie mbuo naaiv deix win-wangv haiz gorngv zingh ndaatc ziangx, ninh mbuo gamh nziex yaac haiz baaic hmien weic zuqc haaix dauh yaac hiuv duqv naaiv nyungc gong zoux ziangx se Tin-Hungh tengx. Ninh mbuo jorm hnyouv zoux ziangx norm laatc daaih, ga'nyiec win-wangv siangx gamh nziex nyei oc. O, naaic ninh mbuo Tin-Hungh za'gengh henv haic niaa, tengx ninh mbuo yaac jorm hnyouv, ninh mbuo yaac zoux ziangx norm laatc mi'aqv. Mbuo buatc naaiv jorm hnyouv, jorm hnyouv za'gengh longx haic. Mbuo yiem wuov Ging-Sou mbuo buatc ziex dauh mienh jorm hnyouv oc. Yiem wuov Joshua nyei, Joshua wuov buonv sou da'14 zaang da'6 mingh taux 15. Naaic benx mv dauh mienh yie mbuo heuc Caleb nor, Kaalepv nor, mienh waac gorngv. Ninh naaic duqv 85 hnyangx aqv. 85 hnyangx ninh caux jienv Joshua, Yosua wuov, ninh mbuo lomh nzoih zinh ndaangc Mose paaiv ninh mbuo mingh mangc ninh mbuo deic-bung lorz haaix, ninh mbuo nzuonx daaih liuz nor, wuov deix yietc guanh nor, gamh nziex gau, o, guanh mienh naaic hlo gau, giant naaic gengh hlo gau, mbuo gengh mv maaih ba'zeic zeiz zoux mv duqv. Ninh taux Joshua gorngv, mv gamh nziex, mbuo zoux duqv nyei nor, mbuo mborqv duqv hingh nyei nor. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo jorm hnyouv zorqv. Liuz nqa'haav ninh mbuo dongh naaiv norm ziangh hoc naaiv, ninh gox haic, ninh duqv 85 hnyangx aqv. Liuz Joshua paaiv gong, Yosua paaiv gong bun ziex fingx nyei, ninh mbuo maaih 12 fingx oc, I^saa^laa^en Mienh fingx, meih mborqv norm laangz benx meih nyei, meih mborqv norm laangz, norm dorngx benx meih nyei naaiv qaux taux Caleb. Ninh mv bun gong wuov dauh, mv bun mbuox dauh, ninh mbuo zuqc ninh gox haic oc. Nziex Joshua nziex hnamv daaih, meih naaic gox haic naaiv, 85 hnyangx naaiv yie lueic mv bun meih aqv. Mv baac nzunc hnoi ninh faaux taux daaih buangh ndau wuov Joshua, ninh gorngv, yie 40 hnyangx wuov norm ziangh hoc yie caux meih taux ih zanc, yie 85 hnyangx mv baac yie corc henv nyei, yie corc mv gauh suei ih zanc 40 hnyangx wuov deix. Meih bun norm yie daaih yie mingh mborqv. Joshua hnamv hnamv gau ninh bun ninh, ninh gengh caangv duqv norm deic-bung benx ninh nyei, weic zuqc ninh jorm hnyouv. 85 hnyangx. Se gorngv mbuo hnamv, yie gox haic, yie mv haih zoux Tin-Hungh gong aqv, yie maiv qaqv. Mbuo jangx taux Mose, mbuo jangx taux dauh Caleb, mbuo jangx taux deix yietc zungv Apc^laa^ham oc, ziex dauh gauh gox mbuo. Mbuo mv haih dorh hnyangx-jeiv daaih gorngv yie gox haic, yie maiv haih zoux. Nziex meih mv haih zoux dongh wuov hniev nyei gong nyungc baav oc, mv baac ziex nyungc jorm hnyouv nyei naaic, mv zeiz nduqc nyungc gorngv longc buoz zaux hnangv. Meih jorm hnyouv daux gaux, meih jorm hnyouv doqc Ging-Sou, meih jorm hnyouv tengx mienh zoux longx zoux kuv sic bun mienh, jorm hnyouv naaic maaih ziex nyungc oc. Da'nyeic dauh naaic, mbuo jangx taux se Baulo. Baulo fin-saeng yaac za'gengh jorm hnyouv haic. Zinh ndaangc ninh jorm hnyouv dorngc oc, ninh jorm hnyouv dorngc. Ninh mingh jorm hnyouv mingh zoux hoic ndau wuov sienx Yesu nyei mienh. Haaix dauh sienx Yesu ninh oix dorh mingh daix wuov deix, dorh mingh zoux hoic wuov deix. Mv baac ninh buangh liuz Ziouv Yesu, ninh goiv hnyouv daaih, ninh jorm hnyouv mv zuqc ninh gan Yesu oc. Mv gunv mienh zuqc ninh, mv gunv ninh zuqc mienh hoic ninh, mv gunv ninh wuov, maaih nzunc ninh mbuo mborqv ninh daaih nor gorngv, Janx-Meigaa waac gorngv half dead nor, daic nyei oc. Mv baac nqa'haav ninh aengx nangh daaih, ninh aengx zoux jienv mingh. Mv gunv ninh nzangv mbienv, ninh aengx daaih nqaang daaih zoux jienv mingh. Mv gunv ziex nzunc ninh mbuo gamh nziex jienv mingh oix zoux hoic ninh, ninh zoux jienv mingh. Ninh yiem loh gu'nyuoz, mv baac ninh zoux jienv mingh oc. Ninh gengh jorm hnyouv, ninh mv bungx guangc. Yiem naaiv wuov Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic. Se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Ninh mangc ziangx wuov ndaangc jiex mingh hnangv, mv gunv ninh mv mangc ga'nyiec, mv mangc haa, ninh gengh mangc ziangx Ziouv Yesu mingh. Ninh zorqv wuov norm zingh nyeic dongh wuov Ziouv paaiv ziangx bun ninh hoz nqaang mbuo buangh Ziouv Yesu wuov norm zingh nyeic wuov. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc buangh Ziouv Yesu. Taux wuov hnoi mangc gaax Ziouv Yesu gorngv meih naaic ga'naaiv waaic fai meih gorngv, Ov, longx haic nyei bou, a'hneiv haic, faaux daaih caux yie yiem naaiv fai? Ninh mangc dongh hnangv nor. Mbuo oix jorm hnyouv mbuo zuqc mangc, maaih norm dorngx mangc wuov ndaangc mingh. Da'faam dauh naaic Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ganh yietc dauh mv baac za'gengh jorm hnyouv haih zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Ninh benx Tin-Hungh, ninh yiem tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, ninh siev njiec taux baamh gen daaih, ninh yiem aiv nyei dorngx ninh fu-sux mbuo. Maaih norm ziangh hoc ninh mbuo yiem wuov nyanc, yiem wuov norm dorngx ninh mbuo gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Liuz maaih deix naaic wuov Ziouv Yesu nyanc hopv nyei jauv, ninh gorngv, Yie nyei, Yesu dau, yiem wuov Yo^han Sou da'feix zaang 34 yiemc ninh gorngv, Yesu dau, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Ninh gengh jorm hnyouv gorngv ninh funx ninh zoux nyei gong naaic benx nyanc hopv nyei oc. Mbuo naaic wuov hnyouv sie daaih mbuo dingh daaih nyanc dangh daaih zoux. Yie hiuv duqv yie mbuo caux doic nor ziex nzunc nor gorngv, Hnyouv sie haic, mbuo zuqc dingh daaih nyanc dangh ga'naaiv daaih zoux nor. Ziouv Yesu ninh funx wuov ninh gong gauh jienv nyanc hopv. Ninh gengh jorm hnyouv haic. Mbuo zuotc mv deix mienh, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei. Mv baac yie haiz dauh fin-saeng gorngv, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih zanc-zanc jorm hnyouv. Se gorngv haaix dauh gorngv ninh zanc-zanc jorm hnyouv nor gorngv-baeqc. Mbuo maaih jorm maaih namx nyei oc, mbuo hiuv duqv. Da'hnangv mbuo yangh, mbuo cuotv jauv mingh naaiv mingh wuov, maaih douc mbuo faaux mbong, yie gu'nguaaic mangc duqv buatc yaauc nyei, maaih douc mbuo njiec horngz, maaih douc mbuo jiex ndoqv kouv nyei oc. Mbuo ziangh maengc hnangv nor oc. Wuov da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'faam yiemc, da'faam 13 ninh gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv? Weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo maaih ziangh hoc haih namx hnyouv nyei oc. Mbuo namx hnyouv naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zieqv duqv weic haaix diuc mbuo namx hnyouv nyei, mbuo zuqc zieqv duqv weic haaix diuc mbuo namx hnyouv mbuo haih zorc. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux weic haaix diuc mbuo namx hnyouv nor, mbuo hnangv nor haih goiv daaih zoux aengx jorm oc. Maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv naaic weic zuqc mbuo kouv haic. Hnangv wuov, jangx wuov deix mienh wuov, I^saa^laa^en wuov, ninh mbuo ceix wuov norm laangc wuov, ninh mbuo ceix gau, ceix gau lauh daaih, ninh mbuo mv hitv kuonx duqv nyanc ga'naaiv fai ninh mbuo daaih zoux jienv mingh zoux jienv mingh hnangv, zoux zoux gau ninh gengh kouv haic maiv qaqv oc. Ninh mbuo haiz namx hnyouv haic, ninh mbuo dingh. Meih namx hnyouv ziangh hoc meih yaac la'ngopv maah oc. Gorngv naaiv gorngv wuov nyei, mbuo namx hnyouv weic laaix mbuo kouv haic. Yiem wuov Ne^haa^mi da'feix zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, Yu^ndaa Mienh yaac gorngv, Bienh ga'naaiv nyei gong, gong-mienh nyei qaqv mau jienv njiec. Ninh mbuo mau jienv njiec, maiv maaih hnyouv qaqv, namx hnyouv, bouh yaac bouh maiv dongz aqv, kouv haic. Mbuo haiz namx hnyouv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zoux zoux douc nor mbuo ga'haiz kouv, mbuo oix zuqc hitv kuonx, ga'haiz namx hnyouv oc. Hnangv naaic cingx daaih ih zanc mbuo nyei, mbuo mingh zoux gong naaic, mbuo break time nyei zeiv. Mbuo hnangv norm gong naaic, mbuo zoux 4 mong liuz, mbuo bun meih break time 15 นาที, dingh mingh meih da'nqaang zoux, weic zuqc meih duqv dingh douc nor meih aengx duqv hnyouv qaqv, meih da'nqaang aengx meih zoux, zoux duqv mingh oc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo zuqc jangx taux mbuo qiemx zuqc break nyei. Mbuo mv zeiz gorngv zoux jienv mingh zoux jienv mingh mv dingh nyei dangh oc. Naaiv haih zoux hnangv nor. Yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 41 wuov, naaiv gorngv taux Yesu mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mingh zunh jienv doz mingh ziex norm dorngx nyei oc. Ziex nzunc ninh gengh kouv haic. Ninh sai-gorx mbuo gorngv oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc mv baac sin zaangc mau haic. Maaih ziangh hoc mbuo oix zoux horpc nyei, mbuo hnyouv za'gengh oix zoux horpc nyei, mv baac mbuo sin mau haic, mbuo maiv qaqv. Mbuo oix zuqc jienh daux gaux, bun Tin-Hungh ndau wuov tengx mbuo. Da'nyeic nyungc, mbuo mau, mbuo namx hnyouv weic zuqc mienh guaix mbuo, fai ninh mbuo Janx-Meigaa waac gorngv frustration. Mbuo zoux zoux gau zoux mingh, mv bung yaac hemx, mv bung yaac hemx, wuov dauh yaac gorngv naaiv, wuov dauh yaac gorngv wuov. Hnangv wuov ih zanc naaiv, mv deix I^saa^laa^en Mienh ceix norm laatc naaiv win-wangv saaix yaiv ndau mbuo. Gorngv naaiv meih mbuo deix mienh, mbuo laaic mbuo haih ceix duqv norm laatc nyei nor. Mbuo deix gorngv naaiv gorngv wuov, mbuo zaah mangc ganh mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo zoux nyei Tin-Hungh nyei gong nor, maaih ziangh hoc mienh guaax, mienh saaix yaiv mbuo. Meih hnamv daaih meih haih zoux norm gong nyei? Meih naaic zungv maiv haih nzaangc nor, meih hnangv nor zoux. Daanh, mbuo jorm hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zorqv mienh mbuo hietv jienv. Yie laengz zoux norm gong, mbuo daux gaux, meih naaic mv haih, meih naaic mv haih, meih naaic mv haih, zoux bun mbuo zinh daaih namx hnyouv njiec oc. Mbuo zanc naaic gorngv, o, yie gengh mv haih aqv, yie haih, yie yaac zungv duqv mingh doqc jiex sou, cong-mengh yaac mv gaux, yie gengh mv haih zoux norm nor, mbuo zanc naaic mau nyei, mbuo zanc naaic mv oix zoux aqv. Mienh daanh mbuo oc. Yiem wuov Saauv Mienh Sou 11 zaang, yiem 10 yiemc mingh wuov, Mose mbuo, Mose dorh jienv deix baeqc fingx taux norm dorngx liuz, muangx ninh mbuo gorngv, Mose haiz buonc buonc mienh gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei ndopv-liuh gaengh ndaangc nyiemv, ninh mbuo nyiemv, ninh mbuo daaih gau ninh mbuo hnyouv namx ninh mbuo nyiemv. Ziouv ziouc qiex jiez haic aqv. Mose yaac maiv a'hneiv ninh mbuo. Deix mienh nyiemv guaix Tin-Hungh, yietc zoux bun Mose yaac mv a'hneiv oc. Mose gorngv mbuox Ziouv, Ziouv, weic haaix diuc bun yie, meih nyei bou, zuqc ndongc naaiv kouv? Yie zoux haaix nyungc maiv horpc meih nyei hnyouv, meih cingx daaih zorqv naaiv deix mienh bun yie ndaam ndongc naaiv hniev? Ninh haiz gengh deix mienh guaix gau, ninh haiz hniev haiz ndaam maiv duqv oc. Nzunc baav naaiv mienh gorngv nyei waac naaic, ninh mbuo ga'nyiec win-wangv gorngv nor mbuo corc ok nyei, dangh dongh mbuo cien nitv fatv jiex mbuo deix mbuo nor, daanh mbuo nor gengh mun gau, haih dien duqv oc. Ninh hnangv nor, Mose ninh haiz ninh nyei mienh, ninh dorh jienv wuov deix daaih cuotv daaih, wuov deix guaix, wuov deix gorngv la'nyauv nyiemv bun ninh muangx. Se gorngv mbuo i hmuangv nor, maaih dauh fai mbuo fu'jueiv youh nyiemv nyiemv bun meih guaix meih nor, meih hnangv nor hnamv. Ninh haiz hniev haic, ninh diev duqv, ninh heuc Tin-Hungh. Ninh gorngv, naaiv deix zuangx mienh yie ganh maaih daaih fai? Se yie ganh yungz daaih fai? Ziouv weic haaix diuc heuc yie hlorpv jienv ninh mbuo hnangv maa hlorpv jienv hopv nyorx nyei gu'nguaaz nor, dorh mingh taux meih laengz jiex ngaengc waac oix bun ninh mbuo nyei ong-taaix wuov norm deic-bung? Yie oix zuqc mingh haaix duqv orv gaux bun ninh mbuo, bun naaiv deix zuangx mienh nyanc? Ninh mbuo dorng jienv yie nyiemv jienv gorngv, Bun orv yie mbuo nyanc maah! Yie ganh nduqc laanh mienh hnangv, ndaam maiv dongz naaiv deix mienh camv. Yie haiz ba'laqc hniev haic. Se gorngv Ziouv hnangv naaiv nor zoux bun yie, yaac se gorngv Ziouv hnangv buangv eix yie, tov bun yie ih zanc zuqc daic, yie ziouc maiv zuqc buatc yie ganh nyei kouv zingh. O, ninh haiz ndaam maiv dongz naaiv deix hniev haic, kouv haic, hnyouv namx haic aqv. Ziouv aac, bun yie daic gauh longx. Yie daic liuz mv zuqc mangc deix ปัญหา, mv zuqc muangx deix mienh guaix yie oc. Mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo fu-sux Ziouv, mienh zoux bun mbuo ziang naaic namx hnyouv hnangv naaiv nor oc. Mbuo ziang naaic, Ziouv aac, meih heuc yie zoux hnyungv aac, yie zungv mv maaih cong-mengh, yie zungv haih zoux hnyungv, zoux zoux kungx dorngc hnangv, mienh kungx guaix yie, mienh kungx hemx yie, mienh kungx hnangv naaiv hnangv wuov zoux bun yie hnangv. Mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh nyei, mbuo ziang naaic kungx haiz dongh wuov guaix wuov deix jauv hnangv, zoux bun mbuo namx hnyouv oc. Da'faam nyungc, mbuo namx hnyouv weic zuqc mbuo zoux zoux douc nor mbuo ziang naaic zoux mv duqv, zoux mv ziangx oc, fai mbuo suei. Mbuo hnangv jienv borngz norm jaax, borngz nzunc, borngz taux hingh, borngz dangh mbuo suei, ziang naaic bun zuiz daaih ndaam dorh mbuo nyei oc. Mbuo ziang naaic mau, ziang naaic, Ziouv aac, yie gengh haih aqv. Tov meih bun yie mv dongz zoux norm gong zorqv guai fai mv zorqv nor bun yie daic gauh longx nor. Mv kangx naaiv wuov, bun yie jangx taux yie ganh nyei ziangh maengc. Maaih ziex nzunc wuov, mbenc jienv fai naaiv zunh doz, zunh doz caux ndorm-jauv ndorm-jung, mv duqv yie nyei zeiv yie haaix ndau mbienv mingh mbienv daaih mbienv, mbienv. Yie gaav laaic yie ganh hnangv nor nor mingh taux jiex อาจารย์สมยศ aengx gorngv ninh mv baac hnangv naaic nor, tengx duqv yie orn nyei hnyouv gau. Ninh gorngv ninh coqv jiez gorn naaic zoux Tin-Hungh nyei gong maaih norm ziangh hoc naaic ninh gengh jorm hnyouv zoux nyei, mv baac ninh faaux wuov jiex mingh zunh doz, zunh zunh gau ndorm-jauv ndorm-jung ziang naaic. Hnangv janx hmien m'zing muangh nzengc, mv buatc ninh Ging-Sou yie haaix ndau nzengc, zeiv daaih mangc mv buatc oc. Yie naaic nzunc ninh zunh liuz nzunc doz, nzuonx mingh ninh gorngv mbuox ninh fin-saeng yie dingh aqv, yie fin-saeng, Ging-Sou yie maiv doqc, fin-saeng yie maiv zoux aqv. Mv baac taux bangc ninh maiv guangc, ninh mv muangx naaiv norm, ninh mbuo Janx-Meigaa gorngv failure fai defeat, bun ninh dingh oc. Se gorngv ninh dingh nor, ninh mv duqv mingh zunh doz bun mbuo muangx oc. Meih ninh mv muangx naaiv, laaix mbuo zoux ndortv mbuo njiec liuz mbuo ziouc naaic guangc nyei. Ninh gorngv hnangv nor, bun yie za'gengh tengx duqv yie haic, ziex nzunc yie haiz gengh haiz gorngv ninh mbuo gorngv failure aqv. Yie zaah mangc yie ganh ziangh maengc zoux kuv die yaac za'gengh mv kuv die, fu'jueiv dauh dauh faaux naaiv daaih zoux Tin-Hungh gong, zoux longx, wuov hnamv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh longx. Mbuo mangc mangc mbuo ziangh maengc ziex norm dorngx naaic haiz mbuo suei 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 hnangv, zoux bun mbuo namx hnyouv mv oix mingh, mv oix zoux jienv mingh, bun mbuo buatc mbuo mv puix Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, yie mbuo Joshua, Yosuwaa, mienh waac ninh kungx gorngv janx waac Joshua hnangv. Yosuwaa da'cietv zaang, yiem wuov da'luoqc yiemc mingh, mv dauh naaiv ninh zoux buangh zuqc naaiv nyungc sic oc. Yosuwaa caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox nzauh haic, ziouc betv ninh mbuo nyei lui, puoqv njiec Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien maengx yiem taux lumh maanc hmuangx. Ninh mbuo aengx zorqv nie-mbung hiaamx jienv ganh nyei m'nqorngv. Yosuwaa naaic Ziouv, O Ziouv aac, Tin-Hungh aac, weic haaix diuc dorh naaiv deix baeqc fingx jiex naaiv bung Yo^ndaen Ndaaih daaih, weic zorqv yie mbuo bun jiu bun Aa^maa^lai Mienh nyei buoz-ndiev zuqc mietc fai? Feix duqv yie mbuo buangv eix wuov bung Yo^ndaen Ndaaih. Ziouv aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor gorngv weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ih zanc zuqc ninh mbuo nyei win-wangv zunh biaux? Ninh mbuo mingh, ninh mbuo mingh mborqv ga'jaax. Ninh mbuo hnamv jienv norm deic-bung naaic heuc AI nor, jangx duqv wuov mienh nyei yiem fiev jienv naaiv. Ninh mbuo hnamv jienv, o, norm deic-bung naaic faix haic, mbuo naaiv zinh ndaangc mbuo mborqv ziex norm deic-bung zungv gauh hlo, ziex guanh naaic mbuo zungv mborqv hingh nzengc. Mv guanh naaic mv zuqc maiv hnyouv mba'haaix, mbuo dorh i ziex baeqv mbuo mingh mborqv ninh mbuo duqv. Jangx nor duqv 2000 nor, mv baac lorz dorh 2000 hnangv nor mingh mborqv mbuo hingh aqv naaic. Mingh gau ninh mbuo suei zuqc wuov deix zunc jienv ninh mbuo, liuz aengx ninh mbuo mienh aengx daic oc. Nzunc hnoi ninh mbuo ziang naaic hnangv maiv tong weic haaix diuc hnangv nor ninh mbuo ziang naaic guaix Tin-Hungh, hnangv nor daaih daux gaux tov Tin-Hungh naaic Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo daux gaux liuz Tin-Hungh mbuox hnyouv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh nyei eix, cingx daaih buangh naaiv nyungc. Da'feix nyungc, mbuo namx hnyouv weic zuqc mbuo gamh nziex, mbuo gamh nziex oc. Hnangv wuov Ne^haa^mi dorh wuov guanh mienh wuov, nduov gamh nziex wuov, win-wangv daaih daix ninh mbuo, ninh mbuo ziang naaic mv oix aengx zoux jienv mingh oc. Yie wuov Ne^haa^mi da'feix zaang, yiem 11 caux 12 gorngv, Yie mbuo nyei win-wangv yaac sie jienv waac gorngv ninh mbuo maiv hiuv, ninh mbuo maiv hiuv maiv buatc nyei ziangh hoc mbuo oix bieqc ninh mbuo mbu'ndongx daix ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei gong-dingh. Yiem ninh win-wangv fatv nyei Yiutai Mienh daaih mbuox yie mbuo, maiv zeiz ziepc nzunc ninh mbuo oix yiem ninh mbuo nyei norm-norm dorngx daaih mborqv mbuo. Ninh mbuo haiz waac sie jienv gorngv oix bieqc daaih daix ninh mbuo nor, ninh mbuo haiz naaiv deix waac liuz ninh mbuo gengh namx hnyouv. Mv daan ninh mbuo mv deix singx daaih hnangv, ninh mbuo ganh nyei zoux bieiv deix ganh haiz, yiem nitv fatv naaiv deix gengh haiz jienv wuov deix nyei waac gorngv. Mv zeiz gorngv yietc nzunc i nzunc hnangv, ninh mbuo gorngv jiex ndaangc 10 nzunc ninh mbuo za'gengh oix zoux nor. O, naaic gengh gorngv camv nzunc hnangv daaih ninh mbuo gengh zoux aqv, ninh mbuo zoux gamh nziex daaih mv oix fu-sux Tin-Hungh, mv oix zoux jienv mingh gong aqv. Mbuo fih hnangv nyei fai? Mbuo nyei ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv zeiz gamh nziex ninh mbuo haih daix mbuo oc. Mbuo mv gamh nziex ninh mbuo haih daix mbuo, mv baac mbuo gamh nziex mienh daanh mbuo. Mbuo gamh nziex daaih mbuo zoux dorngc nor, wuov dauh gorngv naaiv, dauh gorngv wuov, mbuo gamh nziex ziex nyungc nyei oc. Janx-Meigaa nor ninh mbuo gorngv fear of failure. Mbuo nzauh heix mbuo zoux gau, mbuo horpc jienv zoux hnangv wuov nor, zoux gau mv mingh jienv naaic zoux ndortv mingh nor, mienh mv dauh yaac gorngv, wuov dauh yaac gorngv nor, mbuo nyaiv haic, mingh haaix ndau yaac maiv dorngx mingh nyungc, mbuo nzauh naaic nor, mbuo ziouc namx hnyouv, mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Yaac aengx maaih dauh mienh zoux fih hnangv nyei, ninh gamh nziex, za'gengh naaic dingh mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv dauh naaiv benx Elijah, E^li^yaa oc. E^li^yaa ninh caux wuov ndau wuov deix douc waac mienh, jaav douc waac mienh, Mbaa^an nyei douc waac mienh, ninh mbuo caux wuov deix saaix, wuov deix 100 dauh ninh ganh yietc dauh, ninh mbuo saaix. Wuov deix mbuo dauh dauh jangx duqv nyei, fin-saeng yaac zunh jiex mv nzunc doz nyei. Mv baac ninh zungv hingh nyei, ninh duqv ndau wuov heuc Tin-Hungh nyei gu'nguaaz lungh douz zieqc njiec ndau wuov buov ziec nyei ga'naaiv wuov, an jienv wuov wuom an buangv nzengc, mv baac ninh ziec nzengc wuov deix nyei naaic, hietv jienv biu tin biu deic hnangv nor zoux, mv baac mv noic duqv ziec ninh nyei, ninh hietv daux gaux hnangv ziec nzengc. Ei naaic hingh liuz wuov deix ninh zorqv wuov deix Mbaa^an nyei mienh daix nzengc. Mv baac setv mueiz wuov dauh hungh maac Jezebel, Jezebel gorngv oix daix ninh, haeqv ninh ziouc naaic biaux oc, ninh ziouc biaux mingh oc. Nor wuov yiem wuov Da'yietv Hungh Douh 19 zaang da'feix yiemc gorngv, mv baac ninh ganh bieqc deic-bung-huaang yangh yietc hnoi nyei jauv ziouc zueiz njiec yietc diuh ndiangx-gorn tov Tin-Hungh bun ninh daic. Ninh daux gaux gorngv, Ziouv o, Ziouv aah! Mbuoqc naaiv gaux aqv. Tov zorqv yie nyei maengc weic zuqc yie maiv gauh longx jiex yie nyei ong-taaix. Ninh gamh nziex daaih ninh gorngv, Ziouv, bun yie daic aqv. Ziangh zien naaic ninh mv oix daic lorqc. Ninh za'gengh oix daic naaic ninh mv biaux dauh hungh maac oc. Ninh hnangv jaax gorngv waac daaih cuoqv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh hnangv oc. Meih oix daic nor meih yiem dingc dingc buon dauh hungh maac daix meih duqv nyei, mv zuqc biaux aqv. Mv baac ninh gorngv hnangv naaic, hnangv mbuo, yie hiuv duqv mbuo mienh haaix dauh yaac haiz jiex mienh gorngv waac nor, mbuo gorngv sarcasm, Janx-Meigaa waac, dongh weic gorngv waac daaih huotv mbuo, bun mbuo corng, bun mbuo hnamv cuotv joux waac gorngv, dongh weic gorngv hnangv ziangh zien ninh hnyouv hnangv wuov nor hnamv nyei wuov. Hnangv fih hnangv nyei dauh naaic hnangv nor, ninh namx hnyouv daaih ninh gorngv joux waac, ziangh zien ninh mv oix daic lorqc. Da'hmz nyungc mbuo namx hnyouv weic zuqc mbuo zinh naaic buatc gong ba'laqc hlo haic, mbuo mv maaih qaqv zoux. Mienh aengx daanh mbuo, mienh aengx gorngv mbuo nor, mbuo zinh naaic mau njiec, mbuo zinh naaic gengh haih zoux mbaeqc oc. Wuov Ne^haa^mi 4 zaang da'10 yiemc wuov, yiem wuov mbiv wuov ninh gorngv, mbaang waaic nyei la'bieiv muonc camv haic, yie mbuo maiv haih zorc, maiv duqv zingh laatc aqv. Ninh mbuo mangc, ninh mbuo zaah mangc, gengh naaiv maaih zoux mingh aqv, gengh haih aqv nor, ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei qaqv nyei, mbuo zinh naaic mangc mbuo ganh nyei qaqv nor, mbuo mangc naaiv gengh zoux mv duqv aqv. Hnangv haaix hnamv yaac hnamv mingh aqv, hnamv faaux lungh hnamv njiec ndau hnamv nzengc oc, mv haih zoux aqv. Maaih ziangh hoc ninh mbuo buangh hnangv nor, hnangv deix mienh nor mbuo zinh naaic namx hnyouv nyei. So mbuo namx hnyouv liuz nyungc mbuo hiuv duqv mbuo nyei weic haaix diuh mbuo namx hnyouv nor, mbuo cingx daaih aengx hnangv haaix nor haih jiez gorn daaih lorz jorm, hnangv haaix nor mbuo aengx da'nqaang daaih jorm hnyouv aqv. Ih zanc naaiv mbuo taux ginv hungh nyei ziangh hoc, mbuo wuov dauh Donald Trump naaiv ninh kungx gorngv Make America Great Again nor. Make America Great Again. Mbuo hnangv nor make ourselves more zealous again. Mbuo hnangv nor zoux bun mbuo aengx gauh jorm jiex hnangv loz nor, again. So da'yietv nyungc, mbuo zuqc daux gaux. Mbuo daux gaux. Maaih deix mienh nor, daux gaux nor benx nqa'haav laai jiex wuov, mbuo zorqv nyungc zoux liuz zoux nyungc zoux, zoux gau maiv jauv zoux aqv nor, daux gaux aqv nor. Janx-Meigaa maaih joux waac gorngv, I guess all we can do now is pray. Gorngv joux waac, I guess all I can do now is pray. Leiz naaic ninh mbuo zorqv zoux nzengc, ninh mbuo longc ninh mbuo ganh banh zeic zoux gau, zoux mv mingh aqv, ninh mbuo cingx daaih lorz Tin-Hungh. Ziangh zien mbuo horpc zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc liuz cingx daaih daav za'eix, Tin-Hungh bun za'eix mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux jienv mingh oc. Mbuo longc mbuo ganh nyei cong-mengh naaic maaih ziangh hoc mbuo mangc mv buatc, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv haih zoux. Mbuo namx hnyouv naaic mbuo zuqc hiuv duqv weic haaix diuc mbuo namx hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih zieqv duqv mbuo namx hnyouv, cingx daaih haih zorc. Naaiv wuov Singx Nzung Sou 55 zaang 22 yiemc gorngv, Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun Ziouv, ninh oix baav jienv meih. Ninh yietc liuz maiv bun kuv mienh zuqc ndanc dongz. Tin-Hungh oix baav jienv mbuo oc. Wuov Da'yietv Bide da'5 zaang da'7 yiemc yaac gorngv, Oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo nyei. Mbuo zuqc zorqv bun ninh, ninh haih tengx mbuo nyei. Se gorngv mbuo ganh ndaam, mbuo ndaam mv dongz. Zinh ndaangc Ziouv Yesu gorngv meih nyei ndiangx-gaaz naaic, meih maaih hnyouv ga'naaiv hniev haih ndaam mv dongz, zorqv daaih bun yie, yie tengx meih ndaam oc. Mbuo la'kuqv nyei fai? Ziouv Yesu gorngv mbuo ndaam mv dongz nor bun ninh ndaam. Maaih ziangh hoc naaic mbuo za'gengh ndaam mv dongz, nyungc baav naaic mbuo ndaam mv dongz, mv baac ganh dauh haih ndaam duqv dongz nyei oc. Yie loc jangx zuqc yie mbuo mingh Janx-Taiv deic-bung wuov, da'nyeic nzunc yie mbuo mingh Janx-Taiv deic-bung wuov, yie mbuo nyei faang naaic, yie mbuo i hmuangv naaic mingh haaix ndau naaic kungx dorh faang camv gorngv daaih hlo gorngv daaih, yie aengx faix daaih naaic hnengx hnengx ngotv, hnengx ziex nzunc hnengx mv dongz, hnengx kouv gorngv daaih haaix yaac mv dongz, laaix maaih kai oc, kai naaic henv oc, ninh hlo nyei oc, ninh taux daaih hietv nanv hietv bouh faaux nyei. Gengh mbuo zuqc lorz dongh wuov haih tengx mbuo bouh duqv dongz wuov, dauh tengx mbuo bouh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zieqv duqv mbuo se mau nyei. Nyungc baav mbuo mv haih zoux, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, kaux lorz dongh wuov tengx mbuo bouh duqv wuov dauh wuov. Mbuo nyei hniev mbuo zoux mv duqv oc. Wuov Lomaa Sou 15 zaang 30 yiemc gorngv, mbuo hietv daux gaux liuz, Tin-Hungh bun za'eix mbuo. Mose ninh daux gaux liuz, Tin-Hungh bun za'eix ninh hnangv nor mbenc ninh nyei sic. Ne^haa^mi yaac Tin-Hungh bun za'eix ninh. Yo^su^waa ninh daux gaux liuz, Tin-Hungh mbuox ninh, weic haaix diuc meih mbuo sueiv? Weic zuqc yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh zoux zuiz hlo haic cingx daaih, Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz meih mbuo, cingx daaih mborqv njaaux mbuo, mbuo cingx daaih suei. Cuotv liuz mbuo zorqv dauh mienh mbenc norm sic sung nor, meih mbuo daaih yietc liuz suei jienv mingh. Ninh mbuo zorqv mbenc sung liuz nqa'haav ninh mbuo aengx hingh jienv mingh oc. So mbuo daux gaux tov Tin-Hungh naaic gaax weic haaix diuc mbuo suei, weic haaix diuc mbuo buangh mv deix sic. Mbuo buangh naanc zingh, mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc mbuo naaic gaax Ziouv, yie weic haaix diuc zuqc buangh norm sic? Fai yie zoux longx, Saadaan daaih hoic yie, fai yie zoux dorngc cingx daaih meih mborqv njaaux yie, fai mbuo zuqc zieqv duqv oc. I nyungc zungv mbuo daaih zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo zoux longx, Saadaan daaih hoic mbuo, mbuo daaih zuqc diev jienv mingh Tin-Hungh houx nqaang hnangv Yopv nor, aengx bun mbuo duqv gauh longx. Se gorngv mbuo dorngc zuiz, mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, mbuo goiv mbuo dongh wuov zoux dorngc nyei, mbuo zoux longx, Tin-Hungh yaac aengx oix zoux longx bun mbuo da'nqaang fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor, mbuo daux gaux, mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh fai tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh mangc duqv buatc mbuo weic haaix diuc hnyouv namx njiec, liuz Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv zoux longx mingh douc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc bun Singx Lingh buangv mbuo hnyouv gunv mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo heuc wuov, yiem wuov Gong-Zoh sou da'1 zaang da'8 yiemc, mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Singx Lingh bun ninh mbuo deix sai-gorx mbuo yietc zungv liemh zeih maaih qaqv jorm hnyouv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo jangx duqv nyei, ndaangc norm ziangh hoc naaic wuov deix sai-gorx mbuo gamh nziex nzengc, biaux bingx nzengc oc. Bide yaac maiv nyiemc Ziouv Yesu. Maaih deix zungv maiv doix yiem fatv Ziouv Yesu, haiz gorngv, Meih, meih dongh Yesu wuov guanh aqv? Go, mv zeiz oc, yie mv hiuv. Liemh Yesu naaic yie mv buatc jiex, yie mv hiuv. Meih la'guaih gorngv hnangv, yie mv hiuv duqv ninh lorqc. Mv baac Singx Lingh hietv bieqc daaih zoux gong yiem ninh mbuo ziangh maengc. Ninh mbuo mingh mv gamh nziex daic, Bide zuqc ding ziepc nzaangc jaax da'mbienv. Maaih deix zuqc zoi njiec bun nda'maauh-ngaatc, maaih deix zuqc nzopv. 11 dauh sai-gorx zuqc daic nzengc weic Ziouv Yesu. Zengc Yo^han dongh fiev lorz yaangh wuov dauh mv zuqc daic, mv baac ninh mbuo dorh ninh, zunc ninh cuotv mingh yiem norm korqv-nzou. Mangc gaax ninh mbuo, mbuo mangc dongh mv gaengh maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo ziangh maengc wuov, ndongc haaix gamh nziex. Singx Lingh bieqc daaih, ninh mbuo ndongc haaix nyei jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo oix zuqc tov Singx Lingh daaih bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux. E^fe^so Sou da'5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv nquin, diuv se bun mienh zoux waaic sic daaux nzuonx, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Diuv caux ndau Singx Lingh naaic zoux gong fih hnangv nyei. Diuv naaic zoux bun mbuo nzunc baav mbuo mv nzang daaih mbuo, mbuo nyei ndau wuov waaic nyei jauv haaix nyungc bingx horpc zuqc gemh jienv mbuo gorngv cuotv nzengc bun mienh hiuv nzengc nyei oc. Mbuo gorngv cuotv daaih naaic nyaiv daaih njang hnoi naaic, hmuangx yie gorngv deix waac, mbuo gengh haiz mv benx yiem nyei deix oc. Mbuo zorqv cuotv nzengc, mbuo wetv cuotv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, haaix nyungc bun mienh hiuv nzengc laaix diuv. Mv baac Singx Lingh naaic dauh mbuo mingh zoux longx nyei jauv, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo. Liuz, da'faam nyungc, se gorngv mbuo oix jorm hnyouv da'nqaang nor, mbuo zuqc jangx zuqc daaux dangc nyei hnamv. Jangx mbuo diuh nzung gorngv daaux dangc nyei hnamv wuov. Lorz Yaangh Sou da'2 zaang da'4 yiemc gorngv, Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Mbuo la'kuqv Ziouv nyei hnamv bun mbuo, liuz mbuo yaac la'kuqv mv hnamv Ziouv hnangv zinh ndaangc aqv. Ih jangx dauh maaih dauh fin-saeng gorngv taux gouv, mv zeiz gouv, yiem Ging-Sou nyei oc, gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh naaic maaih zoux nouh nyei mienh oc, ninh mbuo se gorngv haaix dauh ziouv, meih tengx ninh benx ninh nouh, meih zoux gong siec 6 hnyangx liuz, da'cietv hnyangx wuov, bungx mbuo nqoi aqv. Bungx nqoi liuz sueih meih oix mingh haaix mingh aqv. Zuqc hnoi ninh mbuo taux norm ziangh hoc ninh mbuo naaic gaax, Meih, yie bungx nqoi meih aqv. Se gorngv meih oix mingh, meih ganh mingh, meih ganh lorz dauh ziouv yaac duqv, meih ganh lorz nyungc gong zoux yaac duqv. Mv baac meih oix caux yie yiem yaac duqv. Gorngv meih caux yie yiem nor, meih zuqc bun yie, bun wuov baqv naaiv wuov m'normh tong mingh mbiuv jienv gorngv meih benx ninh nyei. Maaih deix ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei ziouv ba'laqc longx haic, ninh mbuo mv oix. Ninh mbuo laengz da'nqaang caux m'dauh ziouv, yietc liuz gan dauh ziouv mingh wuov douc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv m'dauh ziouv naaic korv-lienh ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv cuotv ga'nyiec mingh ganh dauh ziouv nor nziex duqv ndongc naaiv longx aqv. Ninh mbuo a'hneiv yiem aengx zoux wuov dauh ziouv nyei nouh yietc liuz, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv wuov dauh ziouv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac gengh hnamv haic weic zuqc wuov ziouv hnamv ninh mbuo oc. Ninh mbuo laengz zoux gong, laengz zoux bou, yietc seix caux dauh ziouv. Mbuo nyei Ziouv Yesu ni, ninh ndongc naaic hnamv mbuo oc. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh dorv mbuo nyei zuiz daaih ndaam jienv daic, mv bun mbuo mv zuqc daic. Mbuo zoux hnyungv mv haih hnangv dauh mv deix mienh nor zieqv duqv Tin-Hungh nyei ndongc haaix hnamv mbuo. Dongh mv deix mienh naaiv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo bou, ninh mbuo nyei bieiv naaic ba'laqc longx haic, ninh mbuo mv oix bun wuov freedom, Janx-Meigaa gorngv freedom, bungx nqoi daaih oc, sueih yie mingh haaix mingh, ninh mbuo oix caux ninh mbuo ziouv weic zuqc ninh mbuo ziouv longx haic. Mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv hnangv naaiv nor, zieqv duqv mbuo Ziouv za'gengh longx haic, mbuo mv oix mingh lorz ganh dauh ziouv. Mv zunc baamh gen, zunc Saadaan, zunc haaix nyungc aqv, mbuo gan longx mbuo nyei dauh Ziouv duqv weic zuqc ninh longx haic oc. Mv gunv ninh sueih meih, meih oix mingh zaangc haaix nyungc yaac zaangc duqv nor. Hnangv Yo^su^waa wuov, ninh gorngv ninh baeqc fingx, meih oix gan haaix nyungc zienh yaac gan, oix gan haaix nyungc yaac gan duqv, mv baac yie nyei hmuangv doic yie oix gan Tin-Hungh hnangv nor. Yie ginv Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo hnangv nor fai mbuo baac gorngv, O, mv gunv meih oix gan haaix nyungc yaac gan, yie laengz gan Ziouv Tin-Hungh hnangv, weic zuqc ninh hnamv haic yie. Da'feix nyungc, mbuo zuqc orn hnyouv mbuo ganh. Maaih ziangh hoc naaic meih namx daaih maaih mienh mv maaih haaix dauh orn hnyouv meih oc. Mangc haaix ndau yaac hnangv jaax, haaix dauh yaac meih nyei win-wangv nor. Norm ziangh hoc meih zuqc orn hnyouv mbuo ganh aqv. Mv gunv mbuo haaix longx, mbuo nziaauc doic haaix longx, meih ganh zing jienv mingh, zing jienv mingh oc, meih ganh buatc haaix dauh yaac hnangv jaax meih nyei win-wangv yaac meih za'naaic, mv maaih mienh orn meih hnyouv aqv. Nzunc hnoi norm ziangh hoc meih zuqc orn meih ganh nyei hnyouv. Ndau wuov, Ndaawitv Hungh Diex ninh fiev naaiv, yiem wuov Singx Nzung Sou 42 wuov gorngv, Yie weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maah! Maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Naaiv ninh ganh gorngv, gorngv mbuox ninh ganh nyei, zoux hnyouv nzauh, mv zuqc nzauh lorqc, kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh longx nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mau nor mbuo gorngv, Yie zuqc gorngv mbuox yie kaeqv, meih mv dungx nzauh maah, Tin-Hungh corc goux jienv meih nyei. Mbuo gorngv mbuox mbuo ganh nyei a'leiz naaic hnangv nor. Mbuo mv dungx muangx mbuo ganh nyei qiex dongh wuov gorngv mbuox kaeqv, meih naaic maiv lamh longc lorqc, maiv haaix dauh longc meih lorqc. Naaiv joux naaic mbuo gorngv, mv longc joux waac, yie oix longc dongh wuov Tin-Hungh hnamv meih nyei. Mv gunv meih dorngc liuz mv baac se gorngv meih nyiemc meih zuiz, meih aengx zoux longx nor, yie oix bou meih faaux nor, mbuo oix longc joux waac, mbuo gorngv bun mbuo ganh, mbuo orn hnyouv mbuo ganh nyei hnangv naaiv nor, weic zuqc ga'nyiec nyei naaic daaih oix zatv mbuo njiec oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bou mbuo ganh faaux longc Tin-Hungh, mv zeiz bou ceng-hlo nyungc wuov, mbuo bou mbuo longc Tin-Hungh gorngv nyei waac daaih bou mbuo hnangv oc. Mv zeiz mbuo ganh bou mbuo ganh faaux hlang. Jiex mingh liuz nqa'haav nyungc nor mbuo zuqc mangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc mangc Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Yiem Ne^haa^mi 14 zaang 14 yiemc wuov, Ne^haa^mi gorngv mbuox deix baeqc fingx, Yie zaah liuz zingh laatc ziouc dorng jienv zoux hlo zoux jien nyei mienh caux baeqc fingx nyei zuangx mienh gorngv, Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo. Jangx jienv Ziouv se hlo haic, mbuoqc horngh haic, oix zuqc weic meih mbuo nyei gorx-youz auv-jueiv naamh nyouz yaac weic meih mbuo nyei biauv mborqv jaax. Ninh heuc wuov deix jangx jienv Tin-Hungh, jangx jienv Tin-Hungh ndongc haaix henv, ndongc haaix hlo. Mv dungx gamh nziex wuov deix win-wangv oc. Se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc deix baav sic nor, mbuo zien naaic la'kuqv Tin-Hungh ndongc haaix henv, ndongc haaix hlo nyei oc. Mbuo zien naaic buatc Tin-Hungh faix nyei. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz dongh wuov ninh mv goiv yienc, ninh yietc liuz hlo, yietc liuz henv, yietc liuz maaih qaqv. Mbuo mau daaih mbuo mangc mv buatc. Saadaan buang jienv mbuo nyei m'zing, mv bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei longx, mv bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, zoux bun mbuo gamh nziex hnangv. Mbuo zuqc mangc Tin-Hungh, mangc Tin-Hungh. Wuov Singx Nzung Sou 46, yiem da'yietv mingh taux, yiem da'yietv da'nyeic, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac weic naaiv, yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec taux koiv-ndoqv. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Nqa'haav jiex wuov kang, the last rest, hitv kuonx, hitv kuonx oc. Nzunc baav nor mbuo ba'laqc zoux gong kouv haic, mbuo mv hitv kuonx nor mbuo mv haih zoux mingh, mbuo zuqc hitv kuonx nyei. Mv gunv zoux haaix nyungc gong mv baac mbuo zuqc hitv kuonx nyei. Hnangv wuov, jangx mbuo gorngv taux E^li^yaa wuov, E^li^yaa wuov ninh mingh biaux gamh nziex liuz ninh bingx jienv wuov ndiangx ga'ndiev, ninh bueix njormh, bueix njormh dinh ndorm nyie daaih Tin-Hungh heuc ninh nyanc deix ndau wuov hmei, mv zeiz hmei, mueiz-dorngh, nyanc liuz mueiz-dorngh liuz ninh henv daaih ninh aengx deix nqaang mingh zoux jienv gong weic zuqc ninh duqv bueix njormh liuz nor, ninh za'naaic maaih qaqv nyei, ninh aengx jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong jorm hnyouv zoux jienv mingh. Yie mv hiuv duqv mbuo duqv jiex fai yie naaic, mv duqv njormh gaux nor yie gengh ninh mbuo Janx-Meigaa waac gorngv cranky haic. Yie caux mienh yiem jiex maaih deix fu'jueiv nyiemv daaih naaic, jiez sin daaih haiz qiex jiez, yie orn njormh mv duqv njormh benx oc, qiex jiez. Fih hnangv nyei mbuo mv duqv njormh gaux fai mbuo kouv haic nor, mienh naaiv nyauv mbuo nor mbuo haih qiex jiez nyei, fai mbuo haih mau, mbuo haih wuov zoux cuotv wuov mv benx nyei sic, mbuo zuqc hitv kuonx oc. So yietc zungv ih hnoi yie gorngv nyei se mbuo horpc zuqc jorm hnyouv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo maaih buangh nyei sic zoux mbuo namx hnyouv daaih. Nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor aengx jorm, mbuo oix zuqc daux gaux, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh oc. Tov mbuo daux gaux bun Tin-Hungh dox njiec Singx Lingh bieqc mbuo hnyouv daaih, zieqc jienv douz hnangv douz laanh mboux nor, bun mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv douz laanh mboux nor, mingh taux haaix norm dorngx zieqc jienv mingh, zieqc jienv mingh, bun mbuo nyei gong mingh taux haaix yaac hiaangx jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Mbuo ganh zoux mv duqv, mv baac Singx Lingh haih zoux duqv. Bun mbuo dauh dauh daux gaux tov Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei qaqv yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hingh jiex naaiv deix namx hnyouv nyei jauv, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv, za'gengh longc nzengc hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh. Haaix zanc namx hnyouv mbuo zuqc daux gaux, haaix zanc namx hnyouv mbuo zuqc zaah mangc gaax weic haaix diuc mbuo namx hnyouv. Mbuo horpc zorc norm dorngx mbuo jiez gorn zorc. Tov Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou yie gorngv nyei, bun mbuo zaah mbuo ganh nyei ziangh maengc weic haaix diuc ih zanc yie namx hnyouv oc. Mbuo jiez gorn bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo jorm faaux daaih, aengx jiez gorn fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie oix gorngv joux se, setv mueiz naaiv, mv nyungc-nyungc gong Tin-Hungh heuc mbuo zoux oc. Maaih ziangh hoc mbuo jorm hnyouv mv zuqc jauv, weic zuqc mbuo ganh oix daaih hnangv, maiv zeiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nor. Samx Yuonv ninh gorngv taux naaic, yie jorm hnyouv, yie zoux nyungc weic Tin-Hungh, yie zoux nyungc weic Tin-Hungh, yie zoux nyungc weic Tin-Hungh. Maanc hnoi naaic maiv zeiz meih zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc meih ganh ba'laqc oix cong nyungc daaih meih zoux, ninh gorngv yie zoux weic Tin-Hungh nor. Ninh gorngv taux naaic bun yie zieqv duqv naaic, yie zuqc zaah mangc gaax yie ziangh maengc. Yie ndongc naaiv jienh mv zoux nyungc naaiv, naaic yie za'gengh zoux weic Tin-Hungh fai weic zuqc yie ba'laqc oix haic mv nyungc jauv naaic yie ziouc naaiv zoux fai? Mbuo zuqc zieqv duqv oc. Tin-Hungh zungv heuc meih zoux, meih qaqv zoux naaic, Ninh mv duqv njang-laangc. Naaic mbuo oix longc njang-laangc mbuo zoux hnangv nor, mbuo zoux mv zuqc jauv, mbuo zaah maiv jienv maengc. Mbuo oix zuqc zoux weic Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo zoux, mbuo zoux nor, mbuo zoux duqv mingh. Se gorngv mbuo gorngv yie zoux weic Tin-Hungh, mv baac mv zeiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nor, mbuo ndortv naaiv norm hnangv Yonaa nor, mbiauz ngaatc mbuo nyanc mbuo. Tov mbuo jangx taux norm dorngx. Laengz zingh liuz mbuo, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Meih hiuv duqv yie mbuo nyei jorm hnyouv caux namx hnyouv nyei ziangh hoc. Ih zanc yie mbuo jiu-baang, mv daan yie mbuo Maansec jiu-baang, mv baac ziex norm jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev, yiem benx naaiv COVID daaih gengh namx hnyouv njiec camv haic. Maaih ziex dauh mingh gau mv da'nqaang, za'gengh namx hnyouv haic. Tov meih dox meih nyei Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo nyei jiu-baang, yiem yie mbuo naaiv lungh ndiev jiu-baang, bun yie mbuo aengx haih jorm daaih, bun yie ih hnoi gorngv nyei Ging-Sou bun muangx haiz nyei yaac haih zipv haih zieqv duqv hnangv nor dorh daaih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo dauh dauh zipv Ziouv nyei ninh mbuo njaaux nyei waac dorh daaih yiem yie mbuo ziangh maengc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih bun yie mbuo za'gengh haih jorm hnyouv faaux, bun yie mbuo haaix zanc namx hnyouv yaac mv dungx la'kuqv meih nyei en zingh, bun yie mbuo aengx jangx taux zinh ndaangc yie mbuo daauh dangh nyei hnamv, bun yie mbuo aengx jorm faaux daaih. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.